Efendim vay, geçmiş olsun muhterem efendim. Geçmiş olsun efendim. Buyurun. Kim bunlar ya? Tanımıyorum bey. Efendim, bizleri tanımazsınız. Esasen biz de sizi tanımayız. Tanışacağız, hatta akraba bile olacağız değil mi bey? Tabii hanım, tabii. Efendim, evvela geçmiş olsun, buyurun. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Çok geçmiş olsun. Size de teşekkür ederim. Efendim, şu anda kendimi tanıtmakla bahtiyarım. Bendeniz Asım kulunuz, Nermin'in babasıyım. Memnun oldum. Ben de Nermin'in annesi Müjgan. Memnun oldum efendim. Memnun oldum ama ben bu Nermin'i tanımıyorum. Nermin benim kızım efendim. Yani sizin de müstakbel geliniz. Evet. Ya ne diyor bunlar be hanım? Siz hangi gelinden bahsediyorsunuz bey? Hangisi olacak efendim, sizin gelininiz. Benim mi? Evet ya. Evet, siz kızımızı oğlunuza istemediniz mi? Ben hiçbir şey istemedim. Kızınızı da istemedim, çiçeğinizi de istemedim ve sizi de istemiyorum, defolun! Beyefendi rica ederim kendinize gelin. Biz namuslu insanlarız. Biz namussuz muyuz ulan? Yürü bey gidelim, kocaman bir herif ortada soyunmaya başladı. Yürü gidelim, yürü! Sinirlenme bey, kendini üzme. Sinirlenme. Yapma ne olur. Ulan Doğan! Muhakkak o domuzun işidir bu! Değildir bey, onun kabahati yoktur. Ulan sen o domuzdan yana mısın, benden yana mısın? Senden yanayım bey, senden yanayım. Doğan! Geldim baba, geldim. Ne oluyor, bu gürültü nedir? Ne olacak, senin pisliğini temizliyoruz! Ulan her şey bitti de şimdi evlenmeye mi kalkıyorsun? Onu da mı biliyorsunuz? Ben her şeyi bilirim! Anlaşıldı. Öyleyse söyleyeyim baba. Nermin diye bir kızı seviyorum ve onunla evlenmek istiyorum. Öyleyse ben de sana söyleyeyim! O Nermin midir, Mermin midir, o kızla evlenmek yok! Anlaşıldı mı? Fakat baba, Makati yok! Tahsilinizi bitirecek ve benim istediğim bir kızla evleneceksiniz! O kadar! bir dakika baba. Yani o işi de mi sizin istediğiniz gibi yapacağız demek istiyorsunuz? Evet efendim, o işi de benim istediğim gibi yapacaksınız! O kadar! Hay Allah!